Watsha pha singenile singaqali. Mbukeli, masiphinde sibulise kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngendawo, njengokuba ke siphakathi naphakathi enkqubeni. Kwiyure ke engaphambili, mbukeli, siye sashukuxa imiba eliqela equka ukubhaliselwa konyulo lonyaka ozayo, qukunjelwa kwendebe yehlabathi yeqakamba, nalapho kaloku, mbukeli, iAustralia iye yasithathela kuyo isithsaba ngethuba kaloku isoyisa India. Koko, mbukeli, siqhubela phambili ngovimba wethu, kodwa ndikwazi into yobana ndiqhubele ndingazixelanga njengubani nangokuba nisazi ndim lo Kholosa Kalubisi, uMadlongothi Mazipho, Mamshukuma Mazondwa ngezinto zakhe. Ndihamba naye uMamtshali. Mamtshali, usasekhona, uyayiqhuba le nqo. Hayi ke, one thing about you ke sana, hayi, uzomazisa umbukeli ukuba wena ungubani, nguMadlongothi. Ehe, ndihamba nawe, nguLulu. uLulu. Elesibili ke, umbukele, lihora esilidikadikayo. Uma ngabe ke bungekho kuleli hora lokuqala, hayi, impela uphuthelwe, ngoba phela beyikhala bezilila strong. Ngibuyile ke wembukeli, akumnandi, akumnandi lapha ke ohlelweni, bese nginikhumbule kakhulu. Ngiyazi ukuthi ke iningi lethu lishayekile, nkosi yami, hawu, libroke. Nami nje, hayi mfethu, ingiyangitshekile, kubad, kubad. Ukubona uma ngabe ubroke, Kholosa, hayi, ngiyakutshela, yonke into uvela ubone ngathi imali. Uma ubroke uvela ubona into ecebezelayo nje. Umuntu ubona into ecebezelayo, ubone ngathi u-5 rand, uthi uyasondela, uthi hawu, u-2 rand. Uma usuthi uyacosha, hayi, isivalo nje sesicebezelayo, akusiyona imali. Hawu, nkosi yami. Mbukeli ke, njengamanje njengoba singena ehoreni lethu lesibili, ake sibheke indaba eyihamba phambili. Ikhomishana engamele ukhetho eyimele, i-IEC, ithi bangaphezu kwesigidi abantu abebeyobhalisela ukuvota ngempelasonto. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini, uthinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola. Zamba nje siphuma phambili indaba, siqahe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Ikomishoni yonyulo idize ukuba bangaphaya kwesigidi abantu ababhalise ukuvota kule mpelaveki isuka kuyo, nanjengoko bevule amaziko abo ngelivumela abavoti ukuba babhalisele unyulo lonyaka ozayo. Kanti iziko le-IEC lithi kusuku lwesibini ukubhalisela ukuvota kuqale ngentsimbi yesibhozo kusasa. Ikhomishana yezokhetho i-IEC ibivule izikhungo ezingu-23,296 kuzwelonke. Esifundazweni iFree State, uhlelo lokubhalisela ukuvota luqhubeke ngaphandle kweyihibe, nakuba bekunembhikisho eButshabelo nasePhuthaditjhaba. Amalungu omphakathi esifundazweni anembono engefani ngokubhalisela ukuvota. I've registered to vote today earlier on, and I did that because I want to see changes in my community. Yeah. I never registered to vote yet. The reason why I don't go to register or vote, because it's not important for me and I don't benefit anything from that. Esifundazweni iWestern Cape, izikhungo ze-IEC bezingenabo abantu abaningi abebezobhalisela ukuvota, kodwa labo abayingcosana abafikile bathi bafuna ukwenza umehluko ngevoti labo ngonyaka ozayo. Uvoto ndicinga uba lubalulekile, ngakumbi kuthi thina ulutsha, kuba kaloku siziinkokheli zangomso. Ndicinga into yoba ngaba iingxaki esijongene nazo siyinxalenye yazo, ngoko ke kubalulekile uba sisebenzise ii-votes as part of i-solution. E-Eastern Cape kunezikhungo ze-IEC ezingazange zivulwe ngenxa yemibhikisho yamalungu omphakathi. We have four voting stations that are still not operational in the province. You'll remember yesterday there are nine voting stations that did not close, I mean open the whole day. But today there's four. What is happening in those communities? It is community protests, and the community members are just not allowing our vote, I mean our registration staff to operate. Labo abangakwazanga ukuya ezikhungweni ukuyobhalisela ukuvota basengakwazi ukubhalisa ngohlelo lwe-online kwiwebsite ye-IEC. Ukubhalisela ukuvota kuzovalwa uma umengameli wezwe esememezele ngokusemthethweni usuku lokhetho. Umengameli we-ANC uCyril. Ramaphosa uthi uhulumeni uzohlinzeka izakhamuzi zaseHammanskraal eTshwane ngamanzi ahlanzekile kungekudala. Ekuqaleni kwalonyaka kwashona abantu abangama-29 kule ndawo ngesikhathi kubheduka igciwane lesifo sohudo. Abavoti ke kule ndawo sebekhwele bazehlela kubaholi bezombusazwe ngelithi babashaya indiva ngaleso sikhathi, futhi nje nokuhanjiswa kweyidingo emphakathini wabo kuhamba ngonyawo lonwabo. URamaphosa ke ubehola umkhankaso we-ANC wokubhalisela ukuvota eHammanskraal, njengoba izolo bekuwusuku lokugcina lokubhalisela ukuvota okhethweni lwangonyaka ozayo. URamaphosa ke uthi uhulumeni wabonile amaphutha anawo futhi uyimisele ukuthi awalungise. There have been weaknesses, which we have all admitted. Weaknesses in service delivery, but those weaknesses have been identified, where they originate from and what causes them. And we are now correcting those weaknesses. For instance, water is a big issue here. And when I came a few weeks ago, we had identified what the problem was, and we immediately went to the root cause, and National has now intervened because it was the task of the local government. We've intervened and we are now going to deliver clean water to our people in this area. And when I explained to them, they understood. And soon we will be having cleaner water. Umkomishanala we-IEC uJudge Dhaya Pillay uthi liyonelisa inani labantu abaye kumaziko okubhalisela unyulo. Bangaphaya kwama-300,000 abantu abaye kwizikhululo zokubhalisela unyulo kwiphondo laKwaZulu-Natal, kwaye ke abanye bebeyojonga ukuba iinkcukacha zabo zisekhona kwaye zisafana kusini na. I-IEC ithi sinyukile isibalo sabantu abasha ababhalisela ukuvota uma kuqhathaniswa neminyaka edlule. Imibiko yamanje ithi bangaphezu kwezinkulungwane ezingama-50 ababhalisa kokuqala esifundazweni, iningi labo kuyintsha. Ikhomishana ithi sebedlule isikalo akade bezibekele sona kazwelonke. The participation has exceeded our expectations even on the first day. We set a target of 1 million for the weekend, but we hit that target last night. So I think people are taking the theme of this election that they must own, we must all own our democracy quite seriously and responding to that campaign message. Ekhuluma nabafundi base-Durban University of Technology, iphini likamengameli we-EFF uFloyd Shivambu ukhumbuze intsha ngokubaluleka kokusebenzisa ilungelo layo elikumthethosisekelo. So young people must take this opportunity to make 2024 to be their own 1994, because it is a turning point in the political life of South Africa. So young people must take up upon themselves to determine and then be able to then give direction as to what to do moving forward. There is high levels of unemployment, of joblessness, of no access to education in South Africa, and the only way to change that is by registering to vote and ultimately voting. Khona manjalo kwaNongoma enyakatho neKwaZulu-Natal, ukwehla kwezinga lokulethwa kwezidingo kanye nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi kungezinye zezizathu ezenza intsha ibe manqika ukubhalisela ukuvota, yize kube nomkhankaso omkhulu wokubhalisela ukuvota owenziwe amaqembu ezepolitiki kanye ne-IEC. Iziteshi zokuvota endaweni zibike izinombolo eziphansi zababhalisela ukuvota okokuqala. Esinye seziteshi ezinkulu zokuvota endaweni sibhalise abantu abasha abangama-26 kuphela. Nayo le ndawo ike yahlonzwa njengendawo engenalo uzinzo kwezepolitiki. Kunyuswe isibalo samaphoyisa, kodwa nokho azikho izigameko ezibikiwe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC. Izakhamuzi zaseDiepsloot zithi nakuba kuney'ngqinamba ey'khungethe umphakathi, zinethemba lokuthi ukhetho lwangonyaka ozayo luzoza ney'nguquko. Izakhamuzi ey'ningi y'hlalele ovalweni ngenxa yobugebengu obudlangile kule ndawo. IDiepsloot indawo egcwele abantu kakhulu futhi enemijondolo eminingi. Nabantu abahlala kuleli ngokungekho emthethweni kuyinkinga enkulu. Ubugebengu nabo budlangile. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi iDiepsloot ingenye yezindawo eziyingozi kakhulu kuleli. I hope changes will be here, will be there for everyone, especially in crimes, in jobs, and ama facilities wabantwana besikolo. Abaholi bomphakathi bathi banethemba lokuthi ukhetho luzokwenza abantu kule ndawo babumbane. Too much crime. Still we are going to patrol. Too much crime is still in now. So now I don't know where we are going to get a solution to stop crime. Usuku lokugcina lokubhalisela ukuvota alibanga nasigameko futhi nesikhungo zokuvota zivulwe ngesikhathi. They need to exercise this opportunity because the future of this country belongs to them. They must know that if they don't, it means they cannot change the current situation. Ngisho noma iningi lingesanalo ithemba, kodwa abanye abantu banethemba lokuthi zizoba khona izinguquko. Inkundla yolwaphulomthetho yamazwe ngamazwe i-ICC iqinisekisile ukuba urhulumente waseMzantsi Afrika uthumela amaxwebhu ecela uphando malunga nezenzo zikaSirayeli ngobundlobongela obuqhubekayo eGaza. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe unethemba lokuba namanye amazwe aza kwenza okufanayo ngesindululo sokuba kuthatyathwa amanyathelo ngakuSirayeli. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uzibophezele ngelokuthi elakwa-Israyeli kuzofanele lethweswe icala ngodlambedlu oluqhubeka eGaza. We've submitted a letter indicating that this is a referral from a state party, South Africa, and we also provided an annexure which indicates the areas in which we believe that crimes against humanity have been committed. Umengameli uCyril Ramaphosa umemezele ngesitatimende sohlangothi likahulumeni welakuleli ngesikhathi esohambweni lwakhe lwaseQatar. We also are joined by a number of other countries that have done a similar type of action, and others are doing their own referral, and many people around the world and many countries and peace-loving people are appalled at the situation that's unfolding there, and we do it out of love for justice, out of love for fairness, and we want justice to be done to the people of Palestine. Ephalamende iqembu Economic Freedom Fighters liphakamise ukuthi makuvalwe ihhovisi lenxusa lakwa-Israel elizinze ePitoli. We have always called that Netanyahu must be charged by an international criminal court for the atrocities and genocide that is being committed in Palestine. We make no apology about that. NgoLwesibili amalungu esishayamthetho azovotela isiphakamiso esenziwe i-EFF maqondana nekusasa lehhovisi lenxusa lezwe lakwa-Israyeli. Kanti ke mbukeli, kungekudala nje sobe sisihamba sesiyobheka ukuthi ke simi kanjani isimo sezulu, kodwa ngiyazi ukuthi mangabe sibuya esimweni sezulu sizobe sinesihambeli esobe sixoxisana naso Madlungothi. Ewe, injalo wena Mamtshalo, uyaqonda ubana siye ekhaya jikelele siyathanda into yokuba sixhobise ababukeli bethu ngaka konke okuqhubekayo. Xa sibuya evenkileni mbukeli, sizawushukuxa umba eningatsho wena Mamtshalo into yokubana yintsinda badala, kudala siyithetha, kudala siyikhalimela, nalapha enkqubeni ekhaya jikelele sibe sanazo indwendwe zithetha ngawo lo mba, umba webullying. Kodwa ke ngoku sawujonga umba webullying ezikolweni, ibullying ephenjelelwa ngabafundisi ntsapho, kuba xa ngumfundi esikolweni wena Mamtshali uyaqonda ukubana umfundisi ntsapho okanye utitshala nguye kumele bana uyakufundisa, uyakukhulisa. Kodwa kubuhlungu ke ngoku ukuzawubona into yokubana utitshala ibe ngulo oza kubhulisha. Hey, thina sithembile ukuthi ingane yami isesikoleni, uthisha uzowuyena ozonakekele abheke ukuthi ingane yami isezandleni eyifudumele right, kanti uyena ke o in reverse osozohlukumeza ingane. Ke kwabuhlungu kakhulu wena Mamtshali, kuba kwiziveki nje ezigqithileyo sesalahlekelwa ngumfundi wesikolo uSibusiso Mbatha, ekukholelwa into yokubana ootitshala baye bambhulisha ngenxa yobubili bakhe, singatsho into yokubana uzibandakanya ne-LGBTQI, so ngenxa yokuba bengam-understand bathetha amagama, so you can imagine into yobana ngabafundi ngotitshala waqonda into yobana hayi makazithathe ubomi wabe uyasweleka kanjalo. Hayi, kwaze kwabuhlungu nokho Madlungothi. Sethembe kodwa ukuthi ke isihambeli sethu ke sizokwazi ukuthi sisicacisele, sisifundise, nomuntu ke nombukeli osekhaya akwazi ukuthi athole something from low conversation. Njengamanje ke mbukela ke sithi nje qu amehlo laphana ke sibheke ukuthi sime kanjani isimo sezulu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha kwinkqubo eniyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Sibambe ngazo zazibini kubabukeli bethu abapha ku-SABC Plus. Siqhubele mbukeli novimba wethu. Ubomi bomntwana ke bubunjwe esikolweni njengoko ixesha elininzi elichitha nootitshala kunye noogxa bakhe. Ngelishwa ke ootitshala bajongene nomsebenzi onzima wokuxhobisa abafundi ngeendlela ezahlukeneyo. Kutshanje ke kukho umfundi othe bekanti uyazibulala kwiphondo laseRhawutini ekholelwa ukuba ucalulwe ngootitshala ngenxa yesini sakhe. Ukuqonda ngakumbi mbukeli malunga nendlela ootitshala abaphatha ngayo abafundi, sizawuncokola nesithethi sesebe lezemfundo eRhawutini umnumzana Steve Mabona. Mnumzana uSteve, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazibini ngokuba wenze ixesha nathi ngale ntsasa. Sinibulise nababukeli bonke. Kubuhlungu kakhulu into yokubana sinale ngxoxo yomba webullying ezikolweni. Ungathi mnumzana zithini izicwangciso zenu njengesebe zokuqinisekisa ukuba ootitshala bayayiqonda into yokuba umsebenzi wabo ubandakanya ukuqinisekisa ukuba bakhulisa uluntu olunenkolelo ezahlukeneyo? Abotishara bayayeleliswa ngendlela yokuthi kufuze baziphathe njani unaba labasesikolweni, ngoba abantwana kuyenzeka ukuthi bona bahlukumezane babodwa. Kunendlela yakhona ekufuze babahelebhe abantwana ukuthi bangahlukumezani, bese kodwa kunendlela yokuthi bona abafundi benzani ukuthi bakwazi ukuthi bazi ukuthi lokhu bakwenza. Mayisimnyango ukuthi ayisibafundise, silule sibabonise ukuthi into ziyenzeka ngale ndlela, kufuze baqale lokhu nalokhu ukuthi kwazi ukuthi sisizane nabo abantwana bangahlukumezeki. Manje isikolo lesokhuluma ngaso i-SGB bayile bona bakufundisa, bayile baqeqeshwa kuhle ukuthi baqale ini nani, kodwa-ke abafundisi balapho kenge bona baye lapho. Manje sithe kuzakufuze bachubeke bakwazi bakululwa kuhle, bafundiswe ukuthi kufuze benzeni nangabe abantwana bayahlukumezeka esikoleni. Esikolweni apho umfundi uthe bakanti uyazibulala, angumoya wakhe ungalala ngoxolo. Lenza ntoni isebe ukuqinisekisa ukuba oontanga bomfundi othe wabe kanti uyazibulala bayaluleka ngokwengqondo, singabalibala abazali, kuba le nto mnumzana uSteve yenzeka ngexesha elibi apho abafundi bejongele into yokubana bachophele iimviwo zokuphela konyaka. Ngoku xa kuzokwenzeka izinto ezifana nezi, ndiqinisekile into yokubana iyaxhela kakhulu emphefumlweni wabo. Yintoni enithe nayenza ukuqinisekisa into yokubana niyabaluleka ngokwengqondo? Iye khona sibalulile ngokwengqondo, sikhamba nomnyango wezehlala kuhle, sinabo ke balingani bethu nabo abakwazi bawenze lo msebenzi. Sathoma ngaleya veke la kuvele isifo, nakhumbula ukuthi iyo lenzeke lapha ngo-October ngo-23 24 njalo. Saqhubeka-ke bekade solo sikhona emngcwabeni, saya saqhubeka esikolweni, abantwana baluleka ngaleyo ndlela. Noma sibuyele kuveke ephelileko lakade sise umbiko yile emndenini nabo senze ukuthi laba abalula ngokomkhumbulo beze babe khona, ngoba isingazi kuzakwenzakalani. Ngembala umndeni wahluthu kakhulu kwambala, manje kwaphuza ukuthi balule ngaleyo ndlela. Siyazi ukuthi esikolweni saqhubeka sakhuluma nabafundisi ababandakanyekako lapho, nabo ke sababonisa ukuthi bayokuya njani phambili kwenza njalo, ngoba i-report leyo yasho ukuthi kufuze kube nokulungiswa ukukhona esikolweni lapha. Kuhle kakhulu into yokubana niye nabe kanti niyangenelela niliseba. Mnumzana uSteve, singathanda uqonda into yokubana ingaba niyanxibelelana kusini na nemibutho yamalungelo oluntu ejongene namalungelo LGBTQI+ uqinisekisa ukuba ootitshala bayayiqonda indlela emabajongene nayo ngezi ziganeko. Ndiyathemba into yokubana ngaphambili uye watsho into yokubana ninaluqeqesho apho nifundisa ootitshala ngokubonisa into yokubana ilizwe eli lihlukile kwaye linabantu abahlukileyo. Kwaye siyaqonda into yokubana nakulo nyaka ophelileyo njengesebe lezemfundo niye nabe kanti niza nezicwangciso zokuba nikwazi ukufundisa esikolweni malunga nomba we-LGBTQI, ukuphelisa ubundlobongela obugqubayo ezikolweni. Niye nabe kanti niza nee-toilets okanye izindlu zangasese ezingatsho into yobana azikhethi sini, zi-gender inclusive ngelamaNgesi. Ingaba la manyathelo eniwathabathayo njengesebe lezemfundo ingaba onele kusini na? Wona azokusizwa mithetho le umnyango wezefundo owenza ukuthi uqedelele, basitshele ukuthi kuya phambili siyokusebenza njani, ngoba kufuze kungabi yinto yeGauteng kuphela, kuze kube yinto ye-South Africa yonke. Imithethwana leyo bayadedelela ukuthi bayibhale ukuthi sizokusebenza njani, kodwa thina siyi-Gauteng sakubona ukuthi nasalinde imithetho leyo asichubeke-ke sifundise ukuthi akumukeleke ukuthi abantwana umuntu angahlukumezeki nakasey'kolweni zethu. Iye, uyakhumbula ukuthi imithethwana le yathi isahlongozwa njalo, waphuma ababelethi abanye baganunabo bathi bona bavumelane nento ezibhaliweko lapho. Mhlawumbe manje kuyaqedelelwa ukuthi na uphuma kumthetho lo sazi ukuthi woke umuntu uzabe eneme azi ukuthi kuyafuze ukuthi sihelebhane ngaleyo ndlela. Manje siyachubeka thina, siyasebenzisana nayo imikhakha le ye-LGBTQIA+. Manje sibachiduze khulu kwamambala, ngoba kuleya ndawo ekuleni siyabona ukuthi mhlambe kuzofuze sisebenzisane nabo khulu ukuya phambili. Ndiyakuva mnumzana uSteve into yobana uthetha apha ngolomthetho sazawupasiswa ngoba njengokuba eyiliwe. Ndingathanda nje ukrobisele nombukeli into yokubana kuwo lo mthetho ingaba mhlambe zeziphi izinto ezabe ziqulathwe nguwe in terms of i-guideline nendlela mhlambe abafundi abazawumisela ngayo, njengoko kaloku even phakathi kwayo i-umbrella ka-LGBTQI+ uyafumanisa into yobana bakhona nabanye abazawuzi-identifya batsho into yobana mhlambe bona bakwi-transgender. Ingaba mhlambe kulomthetho zeziphi izinto ezawuqulatha ukuqinisekisa into yokubana uyahambelana nomgaqo siseko wesikolo, njengoko kukhona nempahla ezihambelana kumgaqo weseko wesikolo? Into enkulu kulu la kufuze kwazeke ukuthi akunamuntu afuze ahlukumezeke esikolweni. Umthetho uzabe ukhamba lapho ukuthi ungubani, akunakuthi kufuze uhlukumezeke wena ngokobunini bakho. Manje umthetho uzabe ugale yonke into ukuthi manje sisebenzisana njani. Ngithi uyakhumbula ukuthi inkolo kunendaba yokuthi umntwana umbatha nje uniform. Manje kunabanye enkolweni yazi ukuthi kwaziwa ukuthi kunomsana kunomntazana. Manje umthetho lokufuze usize ukuthi lo othi mina uniform ngimbatha enje akafuze kuthiwe awa wena ngoba umsana akafuze umbathe nje. Indezo zonke lezo nokuya endlini zokuzithuma nalapho kufuze sihlukanise sazi ukuthi sikusebenza njani, sizwane. Umthetho uzokwazi ukuthi usihelebhe, ngoba ekulu into efuze yenzeke akunamuntu ofuze ahlukumezeke nakasesikolweni. Mnumzana uSteve, ungathi mhlambe ngawapha amanyathelo aye athatyathwa ngakubafundisi intsapho ababonakalise ukucalula umfundi ozibuleleyo? Uye wasityebisela into yokubana niyakwazi ukunikeza okanye niye nanikeza induduzo ngasemphefumlweni kogxa bakhe. Siyathanda ukuva into yokubana kubafundisi intsapho ingaba yintoni eyenzekileyo. Ukuqukumbela nje ndiyathanda into yokubana xa uzawusivalelisa kuba iinkcukacha manani ziphezulu kakhulu, njengokutshila into yokubana le nto ayixhaphakanga kuphela apha eRhawutini, kodwa nakwanye amaphondo siyayibona into yokubana umba owebullying uyagquba kakhulu. Sibabonile olathitha nako kwiphondo lase-Eastern Cape bezibulala ngenxa into yobana kaloku bajongelwa phantsi kuba kusithiwa bazizangoma. Sibabonile nolufuno bezibulala. Iya isanda iqhubeka. Ingaba unobangela kwaye zintoni enizenzayo? Kuyabonakala mbukeli into yokubana siye saphulukana naye umnumzana uSteve Mabona. Besithetha naye kaloku esuka phaa kwisebe lemfundo kwiphondo laseRhawutini. Asazi noba mhlambe ke phaa emaqhosheni bayazama into yokubana baqhagamshelana naye kusini na. Right mbukeli, kuyabaluleka into yokubana noko siye sabe kanti siyaphulukana naye umnumzana uSteve Mabona. Besithetha naye kaloku mbukeli ngebullying esiyibona into yokubana iyagqusha igqushalaza ezikolweni, apho sibona ke ngoku mbukeli kuba kumaxesha amanintsi siye sibone ingabafundi ababhulishanayo bebodwa, kodwa ngoku kwesi siganeko sibona ootitshala becalucalula umfundi. Igama lakhe nguye uSibusiso Mbatha. Uye ube kanti mbukeli uzigqithisa amafu emva kokuba kaloku ootitshala bakhe ebebona into yokubana bayamcalucalula ngesini sakhe. Umnumzana Steve Mabona uye wasityebisela ke mbukeli into yokubana baye bayichophela ezithendeni njengesebe lezemfundo, kwaye ke mbukeli banikeza nenkxaso yasemphefumlweni koogxa bakhe, njengoko kaloku mbukeli abafundi bechophele iimviwo zokuphela konyaka. Uyatsho ke mbukeli into yokubana lukhona uqeqesho abalunikezayo ootitshala ukuqinisekisa into yokubana bayayiqonda le ntlalo mhlambe bonakala ngathi ayiqhelekanga yayo i-LGBTQI. Besingathanda ke ukuhlabela mgama nalo vimba, kodwa ke siye saphulukana naye. Kodwa ngoku masithi qhwi siye evenkileni, ungayindawo ubukele ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi, sasibukele apha ekhaya jikelele SABC Plus, sibamba ngazo zozibini. Kanti ke ixesha leholide zehlobo sele lifikile, ixesha ke eligcwele iziyunguma, imitshato, imigidi, ndibala ntoni na. Ingaba mhlambe ufuna izimvo zokuhombisa kumsitho wakho, jonga ungabisaxhalabi. Kumagumbi ethu ke osasazo sinomanejala yeziyunguma nonava kunye nonomdla kaloku wokwabelana nathi ngeengcebiso zokuhombisa imicimbi. Uthembise Maholwana ungumnikazi ke wenkampani yemicimbi ye-TMS okanye i-TMS, kwaye ke uneminyaka engaphezu kwe-10 ngamashumi lawo mbukeli wamava xa kuthethwa ngolawulo lwemisitho. Thembise, masikubulekisise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Unjani ngale ntseni? Enkosi to invite me here. Ndiyabulela uba lapha, ndiyavuya uba lapha nababukeli. Yes. Wow. My name is Thembisa. Timas, hashtag Timas Events. That's me. Yes, hashtag Timas Events. Ulapha man. Go wenze kwambejembeje wafika wahambisa izinto zakho kaloku lapha ekhaya jikelele. Uyayazi abathethe abantu basekhaya. Hayi ngoba zenzele wena ungalindi uba bathethe. Next time I know ne. Next time yes is another day. Thembisa wenza umsebenzi omhle kakhulu and siyaqonda bana ngoku selisondele ixesha. Abanye bethu sesifumene izimemo siye mitshatweni, yimigidi, yeyi ngapha zi baby shower, kuningi. Ndiyathanda into yobana usikrobisele into yokubana njengoko wena usebenza ngee-decorations nee-events, ungathi mhlawumbe ulwazi lwabantu luphangelele xa umntu mhlawumbe ezawusingatha umsithi into yobana makabe nantoni, adecorate njani, kube njani? Okokuqala ndizawuqala ndithi abantu abafani. Omnye unalo ulwazi, omnye akanalo ulwazi. So the best thing, xa ndifumana iclient, when somebody calls me, athi Thembi, I would like to have, let's say, umgidi womntanam. If unalixesha, masidibane, sibonisane, kuba again, ezibendithe abantu abafani, ibudget yakho neyomnye azizofana. Mhlawumbi wena awumindi to spend whatever because unayo, omnye akanayo, kodwa uyambawela la 5-star enala 10,000 yakhe. So xa sidibene, it makes easy for mna nawe, so that sibonisane, okay ke sisi, ndilapha ngoku ndinale mali, what can you do to make le nto ndiyirhalelayo? Ndikubonise ngoba ndijonga sisi, masiqale ohlobo nohlobo. So the la contact, la appointment to sit down sobabini sibonisane is very important. Oh wow, ndiyayithanda le nto because ibizoba ngumbuzo wami olandelayo into yokubana xa ndisiza kuwe mhlambe, let's say ndine-event, ndinomtshato, into yokuqala ithini? So soyicacisile into yokubana into yokuqala i-appointment, uba uhlala nam phantsi njengomntu ozawusingatha umsitho, ufumanise indaba yebhajethi nokuthi mhlambe umntu ufuna ntoni. Ndiyayithanda ke ligama olisebenzisileyo, ibhajethi, kuba ingakumbi abantu mhlambe umntu akazuyijonga indaba yokuthi i-decoration uzowenza ngomzuzu wokugqibela. Mhlambe une-event kulo December lo, next month seyekufonela seyisithi, "Yho, Thembi, nantsi into, kuthini?" Udilishana njani ukuqinisekisa into yobana umntu umcalma down kwaye ufumana oneliseke ngalo msebenzi okanye ngaloo nto ayichophele phantsi nawe? Ingcono othi une 1 month, kukho bane 6 days. Afowune umntu athi, "Thembi, ndikuve ngobani bani, andizazi uba ndithini, ndiqonda uba mandikufowunele, andinayo enye choice." So mna ke, a client is always to me, le nto zakudathi kum lubizo, ndiyithanda ngentliziyo yami yonke. Ndandisebenza ngaphambili, I resigned to do this. So anything endizifaceayo andiziboni zizi-challenges, ndiyibona ngokuthi I'm growing. So xa undifaka kulaa pressure, because I was professional before, ndithi, "Again sisi, masize sithethe phantsi." Uthi, "Okay, the 20th today, ngocawe yi-28th, unomtshato, uphoxwe yindawo ubukuyo, what can we do sobabini?" Okay ke, no, masiqale apha. Into yokuqala xa sidila ne-event, idate yakho inini? It's very important, the date, when what time is your event, so that I can be able to maneuver things working on your schedule, where the venue yakho ikhona, can I be able kule time frame ndiyifumanayo to ndikwazi ubana ndiyenze yonke le nto. Then when I gather that information like ndiyifunayo, why, when, what, where, venue. Iyaqala Yaqala i-process. I-process ukuthi okay, we can make this happen. Kule nto uyithethayo, kuba ndijonge nemifanekiso udirector wethu asihlalela yona pha emva, mhle kakhulu umsebenzi wakho, and into endiyiqokelelayo nendiyibonayo kule nto itshoyo into yokubana yivenue iphi, indawo ithini, but into endiyibonayo engathi ibaluleke kakhulu apha yi-theme. Ndiyafuna usicacisele, usikrobisele nombukeli, when it comes to into ye-theme, ibaluleke kangani nomsebenzi wakho as uzongena in. Uyayibona ke i-theme, jonga lena ivelileyo theme. This was a Mercedes Benz a launch, the one that's previous. They were launching the new car. That is important. Why? Because like theme iphuma kule nto uyenzayo. Uthi ke ngoku ulauncha le moto and uzayilauncha le moto with women because the car is feminine. So I come up with an idea ukuthi let's be elegant, let's be beautiful, let's play with all shades of pink, because the all shades of pink will, as you see, when you take them, the photographer, wow. You as a decor person, if awuna vision or awuna nto like art on your head, ideas, you always think. My husband always gets shocked at me. Now I wake up at 12 or 1 a.m. And a vision will come, like there's like one event, but something will come up, 1 o'clock, or 12, 12. I'll write down and then I'll consult you, say, "How about this?" I leave this. Ndiyafuna ke ngoku into yokubana sibone ezinye izinto zokuhombisa othe wabe kanti uyazenza nezi themes uthetha ngazo, and ndiyayithanda nale nto ibalulayo into yobana uthi kuthi kratya ebusuku, kuthiwa the witch hours, uvuke wena uvukiswa yivision yokuba hayi mani, ingase le nto siyithi thatha, ndifuna umbona lo thatha wakho kwezi foto nalena. And ndiyabona into yokubana kwii-glasses ikhona i-theme, there's also useris pink, nakhona ingathi it's more outdoor. Yes, this one is more outdoor. Funny enough, ke, this one, they were doing my birthday. Ne? Oh. They were trying to do my surprise birthday. So when I came in, but unfortunately for them, yo, ndafika kunjani? That was my birthday yami leni njena. The tablecloth zihamba oh half ogabshunqu. Hayini. Hayi. Not on my birthday. Not mna. So ke ndingulaa mntu ke ndiphendula laa perfection. Ndiyayithanda into entle and ndiyithanda nje into entle, ndiyayithanda into eperfect because my mission is as long the client is happy. When I see my client, because normally I deal about 400-seater gala dinners, 500-seater. So when I see my client, pha emnyango, kukangene mntu esithi, "Wow, thank you." Iba ngathi undinike imillion. Because that's what makes me happy. When that wow gives me that satisfaction. Yeah, and esidinga kanye lo ngqondo, especially when it comes to i-services kubantu abasinikeza inkonzo. Kudingeka le ngqondo into yobana xa ndizawunkqonkqoza emnyangeni wakho ndithi ndicela undidecoreyithele, xa ndiwubona umsebenzi wakho ndithi hey, because la event, it's not just i-event, kodwa ndicreata ii-memories, yinto ebekudala ndiyiplanile, ndiyifuna. So ndiyayithanda kakhulu le nto oyithethayo, into yokubana into wena ekuchulumincisayo kukuba iclient yonwabile. Ndiyathemba nabathi mhlawumbe bafuna ungena kwezoshishino, bafuna ungena kwii-events and decoration, loo nto bazayithathela emnyango. Ndiyathanda ukwazi kaloku uba ngoku singena, kuthiwa kuba nee-trends, kungena le, kuphuma le. Siyakhumbula kudala into yokubana kwakunala mabhomfoqo e-flowers ayemakhulu, ayimahle ngelo xesha, siwavuyela, kodwa siyabona into yobana ngoku ingathi sekuyatshintsha. Ndiyathanda into yokubana usikrobisele into yokubana kweli ilixa what is trending, yintoni mhlambe into e-outdated? Ndiye ndithi kwi-clients, mamela sis, decor is like fashion. Timeless. Iyatshintsha. Awukwazi unxiba into enxitywe ngumamakho. Ewe, ungayijushu apho. But you cannot wear the same thing uyinxibe ngo-1960, uyinxibe exactly the same way. You can beef it up and do your own thing. Ndikhumbula I got married young, 2020, 2004. Emtshatweni wakho azaa flowers efake, ngathi kusemangcwabeni. Ndikhona uba sana njani amangcwaba nezaa tulo zeplastiki zimhlophe zifakelwa i-chair covers. Look at my like that. That is the in thing. I-chair covers. Hayi bo, i-chair covers. Then nanto ibhinqiswa apha esinqeni, ibhuthayi. Hayi, I know. I don't deal with fake flowers. I tell the client straight. It's as much as painful, but let's make your event alive. Because kaloku andithi ufuna into oyenzayo, whatever that you do, impilo. You speak life. Make fresh flowers for me. No chair covers for me. No bow ties for me. Let's be 2023. We evolve. Period. And ke ekugqibeleni, but andizoyenza ngentliziyo embi, khona abanye abasazithandayo. Yakhona nazaa nto zaza-draping kube ngathi kusententeni, yabona. I understand. You don't do those things. Now you do, there are backdrops that will cover this whole hall. Yeah. And omnye umba ngaphambi kokuba sikhululwe, ndithanda into yokubana uchaphazele, because ngoku abantu sebexhaphakile into yokubana benze i-picnic. Fumanisa into yobana hayi, masiphumele ngaphandle, kuziwe nee-chocolates nezinto ezimnandi. Ndiyathanda into yobana usicebise. Also nabathi mhlambe thina asifuni ukuba ngaphandle, sifuna uba lapha endlini, mhlambe sondlale noba kwi-lounge. Ndiyathanda into yobana usicebise, usikrobisele into yokubana kuwo lo December singenza njani? I think what I can say to after COVID, people want to go out. People, they live for today. They want to be there. So I love outdoor spaces. I like tranquility, beautiful grass, your picnic, when you're doing your picnics. So I always, when I'm not, on Monday, it's my admin day, and I check out spaces. Because sifuneka ungabhori. I cannot give you le nto ndiyinike omnye last week. So if ndikuse botanical gardens, I must take you somewhere else. Now you feel special on a day. So picnics, yes, it's December, when I be happy, when I breathe, when I be free, when I. So, yeah. That's what I can say. Thembisa, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Mhle umsebenzi owenzayo. Oya, siyathanda kakhulu into yokubana uphuma nasephondweni. Mhle umsebenzi owenzayo. Ndiyayithanda izinto ezibalulekileyo wokuba wena eyona nto iphambili kuwe kukuba unikeze kwiclient, even into yokubana xa seyikhululekile ithi hayi, ndonele, enkosi kakhulu. Nathi siye ekhaya siyabulela. Enkosi kakhulu. Thank you for having me. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lo besincokola naye nguye kaloku uThembisa Maholwana, ngumnikazi ke wenkampani yemicimbi i-TMS. Right, masithi qhipha evenkileni, qiniseka uyindawo ubukele ekhaya jikelele. Sibambe ngazo zozibini mbukeli, usasibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Uyayazi kaloku mbukeli into yokubana ikhaya ulibona ngendwendwe, kuthi kungena lo kuphume lo, apho uyaqonda ukubana ngenene lo khaya lifudumele. Unganqinela nami mbukeli xa ndisithi apha ekhaya ngenene sifudumele kwaye sinalo nothando. Sihlabele mgama ke mbukeli, sikuphathela ke iindwendwe zethu. Kanti ke namhlanje sithetha noSiphendule Fikani oyimbongi nenzalelwane yapha kwiphondo laseMpuma Koloni eMthatha. Kungatshona ke ilanga sibala italente anazo, kodwa ke eyona ikwincam yentliziyo yeyokuqulunqa imibongo, kuba isithi ke izisa uxolo kwaye luhlobo lobugcisa olunika indawo yokucamngca ngesiqu kunye nobuhle behlabathi. Njengoko kaloku nimbonile uzile apha kumagumbi ethu osasazo, kwaye ke sizawuncokola naye ngomsebenzi wakhe. Nosiphendule, molo. Molo sisi. Unjani? Ndiyaphila kuhle, kunjani kuwe? Ndiyaphila nami, inkosi kakhulu ngokuba usinkqonkqozele nathi savula amasango ethu wabe kanti ulapha kwitafile ekhaya jikelele. Ngaphambi kokuba ke sifunde ngakumbi ngomsebenzi omhle owenzayo, khawuzazise nakumbukeli obukele ekhaya, ubabulise kaloku napha eMthatha. Igama lam ndinguNosiphendule Fikani, ndaziwa njengoManzotho, sisiduko sam eso kodwa ikwasi-stage name sam eso. Ndingwasemthatha kodwa ndikhulele apha eGoli, ndafunda apha high school, primary ne-tertiary yam ndifundela apha. Ndenze media and graphic design, ndiyi-qualified graphic designer ndingatsho kanjalo. Kodwa ke ngokuba ngento endiyenzayo ngoku yi-poetry and ndisebenza eGauteng Treasury. Wow, hayi kutshiwo ngenento yokubana jonga zininzi izinto, kodwa ke ekuyincam yentliziyo yakho yiyo ipoetry. So Manzotho, khawusixelele into yokubana njengoku sithi ipoetry iyakuphilisa apha emphefumlweni, khawusinabisele ngaloo nto. Umthetho wam ndingumntu oneentloni, ndiye ndingakwazi ukuzichaza ngendlela endiziva ngayo ngamaxesha amanintsi. So ndiye ndithande ukuzoba okanye ndibhale ipoetry okanye ndibhale i-short stories. So ke ngoku kuye kwafana umanisa uba ipoetry yiyo le nto endenza ndikhululeke kakhulu. Xa ndizibhala ndiye ndizive ingathi ikhona umntu endithethe naye, okube ngathi itshomi yam kanje. Ngoba nasebusuku kuyafika nje ndivuke ndibhale, kwezinye kuyenzeka uba ndingazibhali, ivele izenzekele nje ndizithethele. Into ethi lena lubizo, kuba kaloku ubizo lukuvusa nasebusuku ufikelwe zezo ngcinga ube kanti uyabhala. So ndiyathanda into yobana usikrobisele nje, so njengoba uthi uyabhala ufikelwa zezo ngcinga ubhale, ubhala kuphela okanye uphinde futhi wandule uyithethe ngokomlomo okanye uphelele ekubhaleni? Zikhona endizibhala kuphela ndingazithethi ngokwam. Ndiye ndithande mhlawumbi uba ibe ngasi ingenziwa ngomnye umntu, ukuba ndiyakwazi uba wena nawe ukweli cala lethu lenza ipoetry ibe ngathi lena ingenziwa nguwe, ngoba ngendlela mhlawumbi wena owenza ngayo, ngendlela othetha ngayo, endikuva uthetha ubiza ngawo amagama, kuba mna ndingumntu oteketayo, andikwazi nothetha kakuhle. Khona ezinye endingakwazi ukuzithetha ngokwam kodwa endizibhalileyo. Ezinye ndazibhala phinde ndizithethe ngokwam ke ngoku. Ndicela nam undenzele umbongo ndizawenza kwaDisemba. Akho ngxaki. Kuba singena kwixesha leziyunguma. Ndiyathanda into yobana unabisele nombukeli othi hey uyarhalela ukuva into yokubana xa uthetha ngemibongo ephilisayo nemibongo ezawuthi ikuvuse ebusuku lele, ikuhlebezele, ithi thetha nantsi into. Ingaba mhlambe xa ubhala ugxila kwintoni? Ingaba mhlambe impembelelo yemibongo yakho isuka kwizinto esizingqongileyo apha ehlabathini okanye zizinto ongathi mhlambe zizinto ezenzeka apha kuwe? Ezinye iba zizinto ezenzeka kum, ezinye iba zizinto ezizingqongileyo. Ndingathi futhi ndingumntu onaso nesiphiwo sokubona. So ezinye izinto zifika njengesiphiwo sam. Mna ke ngoku ndiye ndichazele njengombongo xa ndiyithetha emntwini. Ndiyakwazi ukubhala ngento engekenzeki kanti isezokwenzeka. Yiyo ngekhona ixesha ndike ndayeka ukubhala imibongo ngenxa yaloo nto yokuba ndibona uba le nto iyandoyikisa nam, ngoba ndibhala ngento endingazaziyo, ibe ngathi mhlambi kuba ndibhale ngento embi ezokwenzeka, ibe ngathi ndingumntu ofuna kwenzeka izinto ezimbi ebantwini, ibe izinto ezikanjalo. Uviwe ndimcamago kuloo ndawo. Futhi ndiyafuna ukrobise kule nto itshoyo into yokubana kufika imibongo uyibhala ufumanise uba mhlambe yimibongo yezinto ezisazowenzeka. Uba siyajonga mhlambe kwixesha lakudala zazikhona iimbongi neemboni ezazibonisa izinto ezenzekayo. Ungathi mhlambe iimbongi esizibonayo ziphila kweli xesha lubizo, unganqinela nam xa ndisithi mhlambe ukubonga lubizo? Ukubonga lubizo sisi, futhi ixesha elinintsi uyakwazi uthi uyalilwisa kodwa lungalwiseki. Njengakum bendizama ukulwisa ngoba ndisithi andikwazi uthetha kakuhle, ndizawuthini ebantwini xa ndithetha, mhlawumbi abantu abazundiva. Kodwa ngoku ndibonile ukuba Akho nto yokuba ndizibambe lena into ndibiziwe, kunyanzelekile ndiyithethe, ngoba ke kuye kuyenzeka uba ndithi hayi andizuyenza, xa sendihambile ndizive ndingekho, ndingakhululekanga emoyeni, ngoba kaloku andilenzanga ubizo lwam. Kwaye funeke nayo iphilise umoya wakho, iphilise nabo bakufutshane kuwe. Ndingathanda into yobana wabelana nombukeli wethu ngemicelimngeni ohlangabezana nayo njengembongi, ama-challenges oqonda uba okay, hayi kulena indlela mhlambe kukhona apho ngathi ndityibilika khona, kodwa ndiphinde ndizivuthulule. Ixesha elininzi kuba ubizwe endaweni kuthiwe sicela uzosibongela, uye ufumanise ukuba xa ufika phaya nivumelene nomntu ukuba nizongena ngo-10, xa sendifika phaa ngo-10 uthi wena hayi uzongena ngo-1, ngoku ixesha lam liyatyeka ngelo ndlela. Okanye undibize uthi wena uzondinika i-exposure, exposure ayibhatali, exposure ayizundenzela uba ndikwazi ukhwela iteksi ngomso ndiphinde ndiye kwenye indawo, exposure ayizubhatala rent, exposure ayizundibhatalela ukutya, ngoba nathi singabantu sidinga ukutya. And zinto ezinjalo ixesha elininzi. Usathetha ngokubana, because into ebalulekileyo njengoba usitsho into yobana i-exposure ayizubeka kutya etafileni, akubeni ke zikhona izinto esingazibona into yobana ngenxa ye-exposure umntu uye waba kanti wanyukela ngasentla. Ungathi ke ngoku zintoni abantu abalindele kuwe, zintoni ozenzayo, ii-projects ophezu kwazo obonayo into yokubana abantu bangazijonga? Okwangoku ndizama ukudibanisa italente lam lokuzoba nele-poetry. Ndizama ukudibanisa uba xa ndizoba ndikwazi ukubhala ngayo loo nto endizobileyo, ndiphinde ndenze ngayo ke ngokumbongo. Njengoba khona ishow endizobe ndiyiphefoma kuyo nge-1 kaDisemba, apho ndizobe ndenza yona loo nto leyo, ndizobe ndisebenza ngokuba ndizobile ndiphinde ke ngoku ndibonge. Ndiyakubona into yobana uyancuma xa uzijonga, uproud ne, uyazingca, uzibetha isifuba ngawe. Ndizingce kakhulu, especially xa ndibona lena i-picture leya bendisandoyenza, ndabe ndingekho right kakuhle, ndabe ndophuke nokophuka, kodwa ndaziqonda uba ngenxa yoba le nto ikum ndizawuyenza noba ndingekho right, ndahamba ndayoyenza. Le nto luyilubizo kaloku. Abantu abafuna ukuqhagamshelana nawe, kuba uye wathi thaca kule tafile yase-ekhaya jikelele ngeentlelo onazo, omameleyo othi yazibona ezi ntlelo ndifuna ukucollaborata nawe okanye bafuna ukukumema kwimisitho, bangaqhagamshelana njani nawe? Phaa ku-Instagram ndinguNosi Manzo, Nosi Fikani, Manzotho futhi enye underscore, but Nosi Fikani. And then ku-TikTok ndisemtsha phaa kuTikTok, ndike ndizilibale, ndinguNosi Fikani okanye Nosi Manzotho. Hayi, TikTok awuqiniseke into yobana uyaposta, uyaphusha, nathi sakulandela apha ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu ngokuba wabelane nathi nomsebenzi omhle owenzayo. Utshilo into yobana uyakwazi into yobana ubhale futhi eminye uyibonge. Singathanda ukukuqubula nalapha ekhaya jikelele. Mhlawumbi ikhona into osiphathele yona uke uphilise umphefumlo wababukeli be-ekhaya jikelele. Cela usiphilise, khona into osirecitele yona, osiphathele yona. Ewe, ndizawuzama uqulunqa mqolombeni. Hayi ke, uyabona laa khamera, jonga yona ngeyakho, uphilise ababukeli bethu. Le. Thembakazi, themba likamazizi nonzotho, oyini na ukuba uyophule kangaka intliziyo kanyoko. Ndikhumbula mhla uyise nonina bezijula ijacu ephumelele emagqabini kwelishumi, intombi yabo lithemba labo, watsho Mazizi emyala uthunjana wakhe. Owu Thembakazi mntanam, ukhumbule sithembele kuwe. Wawubangise egoli umbombo ngethemba lofunda de agogode, wafunga kaloku yena usiteshana uzayifunda de ayityekeze. Uthe kungeentsuku zatyala waqala wathandana noThemba, isithando sikaThando, intando yeninzi. Uzamile uzininzi ukuyizinzisa le kaMazizi, kodwa amaciko ocilizwe celiwe bacimela abazali icebo. Waqala waba yinkwenkwezi into obona ngobumnyama. Mini yabanye. Wamxilonga wamxelela ugqirha, qina ntombi ikhona imishwanguzo. Bamba apho, sifuna nje ubarhalisela. Hey, unzima. Unzulu, kunjalo njoku. Tyhini, hey, bendingayilindelanga ke le, bendithi njengoba uthi hayi ndingumntu onentloni, kodwa zaphuma zathi tha, le nto ilubizo. Andanoba ndithi nguThembakazi okanye ndikubize ngegama lakho, kodwa enkosi kakhulu ngokwabelana nathi. Mhle kakhulu umsebenzi wakho njengembongi. Siyathemba into yokubana naxa seluphezulu uzawubuya uzapha ekhaya jikelele, sithi ntingantakandini. Enkosi sisi. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lo ke besithetha naye yiyo kaloku imbongi uNosiphendule Fikani, besixelela ke ngomsebenzi wakhe wokubonga. Kanti mbukeli, siyiqwela siyiqongqotha ngolo hlobo iyure yethu yesibini. 2. Sizawuthi qhwipha evenkileni sibhatala amatyala, kodwa xa sibuya sakube singena kwiyure yethu apho sizawuziqwela siziqongqothe. Leyo ke yiyure yesithathu. Ubukele Ekhaya Jikelele.